daaih gauh taux naaiv dorh mbuo Wangc Go nyei biauv. Ndau wuov ih hnoi naaiv ninh nyei zoux seix hnoi oc. Yie mbuo njiec naaiv daaih caux ninh naaiv nziaauc duqv mbu'ziex hnyangx ih hnoi meih? 50 ยังแจ๋ว 50 ยังแจ๋ว Dauh birthday girl. Birthday girl se ตำส้ม. Se gorngv maiv daaih caux ninh zouv ninh gauh ตำส้ม. Mv baac ninh fingx mbuo kuv nyei. Baac ziangx oc. Yeah, very good, very good. Very good. Yeah, this one too. Hi. Hi. Are you done? Yeah. I was gonna take a photo of you doing it. Hello, Ching. Hello. How's your new place? It's good. It's good. Comfortable. Comfortable. Very spacious. Very spacious. That's what I wanted. Of course, right? Daaih yietc liuz lorz, daaih hnamv jienv lorz. Tov bun yie duqv ziangh jienv weic bun yie haih ceng meih. Yie nyei nzuih meix oix gorngv cuotv ceng nyei waac. Ging-Sou nyei waac naaiv ninh haih njoux mbuo, mbuo cingx daaih hiuv duqv mbuo maaih dauh Tin-Hungh mbuo haih bangc duqv zuqc nyei, mbuo kaux duqv zuqc nyei hnangv naaiv. Tov bun yie duqv ziangh jienv weic bun yie haih ceng meih. Doqc Ging-Sou, Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo yaac njaaux mbuo nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei leiz naaic haih tengx duqv mbuo nyei. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh camv. Laengz zingh daaih bangc nyei se longx gau, gorngv daaih yaac porv duqv mengh gau bun yie mbuo muangx. Gorngv fu'jueiv naaic ninh mbuo daaih mv nangc hiuv duqv mienh waac fai nyei hnangv lorqc. Gorngv hiuv duqv mienh waac nor yaac gengh haiz muangx duqv mengh gau lorqc. Gorngv liuz aengx porv mengh nzengc bun mbuo muangx. Laengz zingh haic naaiv. Gorngv Ging-Sou dorh Ging-Sou daaih taan bun mbuo muangx. O yaac mbuo zoux seix hnoi mbuo yietc zungv dauh dauh 36 nyaah ceiv gengh se dauh dauh buang jiex ninh, bun ninh ih naaiv mingh douc yaac nduov oix zuqc maaih qaqv nyei zoux gong. Ziouv aac, laengz zingh yaac taux naaiv mbuo kuv bun ninh, ninh haaix nziaauc yaac bun ninh maaih baengh orn, tov Tin-Hungh yienx jauv ninh. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix en zuqc mbuo muoz-doic yietc zungv. Nduov nyei, cen diuh nzung a'nziaauc, lorz mv cen lorqc. Benx naaiv cen diuh. Cen o, cen aac. Jiepv ninh naaiv bingx zeiv naaiv kuv zeiv nyetv loz, fun loz nyienx muangh guv loz cuotv seix o, seix wuonh nzuonx naaiv houc sin naaiv mbaeqc houc maengx o, hnangv o, tin taux loz loz deix dangh o, saeng o, gamh nziex gau. Yiem bun naaiv, dorh naaiv nyei. Mbuo naaiv. Laengz zingh camv. Yie mv haih oc, yie dangh yie dongh wuov mv haih nyiemv, yie mv haih cenv. Yie haih cenv, dangh yie haih cenv lorqc, yie baaux nzung ndaauv. Yie zuqc nyanc meih dam songc. Nyanc wuov ndiangx-guaa zong daaih. Mv deix naaiv ผักบุ้ง opv daaih, ninh mbuo heuc water spinach. Naaiv ผักสลัด. Cingx ninh norm mienh nzueic zanc cuotv lauh hiuv duqv nyanc. Meih zorqv duqv zoqc ga'naaiv, naaiv mangc mv daaih zorqv maah. Seix ndaangc ninh daaih zorqv nqa'haav oc. Mv baac naaiv sic oc. Nyanc hnyouv meih. Yie nyanc orv sen, ยำน้ำตก. น้ำตก. ยำลาบน้ำตก. Fai mbomc camv ziangx hnangv nor, mienh muoz kuv. Ok, gorngv nzunc lorz nyei. Aengx gorngv jauv jauv jiex nyei. Jauv jiex. Mv baac gorngv lorqc, jauv meih bingx jienv gorngv, yie mbuo bingx jienv gorngv oc. Yie korv zanc hin dorc nor, korv gauh mv maaih สัญญาณ. O, hnangv nor. O, ok, tov zuiz gauh hnangv nor wuov, la'guonx zuqc wuov nyungc nor yie tov wuov norm phone duqv nyei, wuov norm phone ninh kungx nyei. Don't say too loud. Oh, didn't want to burn my fingers. Yeah, pull it up. Never mind. Yeah, there you go. Never mind. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Uncle. Happy birthday to you. Make a wish. Make a wish. Keep it secretly or just do it on chat. What do you want? Go this way. Tell him, do you see that I am doing something? Okay, bye bye. Yie mbuo nzuonx loh, bye bye. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh daaih oc.